Торжество, посвященное Дню работников культуры, началось с приятного презента для главы региона. Известный художник России Александр Шилов преподнес Рамзану Кадырову одну из своих последних работ. В каждый элемент картины с изображением мечети сердца Чечни автор вложил особый смысл. Республика постарался от всего сердца сделать. Вижу, как она процветает, реально, республика. Это благодаря вам, вашему отцу, и вот в честь него то, что вы построили такую грандиозную мечеть. Хочу, чтобы эта мечеть стала вот как картина, оберегом, потому что смотрите, что я сюда включил. Фонтан, это вот как твои дела? Фонтан, да? Когда туда солнце падает, получается вот этот спектр, это что значит? Это успех, удача. То есть радуга, я ее поймал, там я ее отснял. Вот. И получается, что и фонтан, и удача, и смотрите, луна на рост. Специально запрашивал луну, как это у вас на рост. Вот. Это что означает? Что если мы сеем урожай, то на растущей луне, это значит, что он взойдет. То есть республика будет теперь всегда процветать. То есть вот это вот все, видите, ни одного облачка, то есть все будет у вас безоблачно. И небо как вот космос. Вот от всего сердца примите от меня. Спасибо большое. От всего сердца. Спасибо. Все настоящее это итальянские материалы. Рама специально из Италии приехала, поэтому... После этого Рамзан Кадыров посмотрел выставку народного творчества. Все экспонаты, представленные здесь, мастерили учащиеся детских школ искусств. Дети у вас, да? Да, дети, да. О, вам стига да. Эрпаш, карнеш. Инцевет самому шно. Хала хазор чувак ёхта градак. Сонжинский. Центральный дом. Да, да, обязательно. Так, что мечтаю? Ой, саду, что саду, ходу почти. Да, да, обязательно. Очень красивый колорит. И все любым я, когда сон из смертельной духа. Самый раз. Загуя. Я хуй я ходил да. О, вот просто инсток, зими долча. Школа можно есть? Так Я ему гуся подарю. О, Это будет, да. спасибо большое, спасибо. А я дома, а я ладно. Своей кабинете чаю. Да. Спасибо большое. Всероссийский день культуры собрал в концертном зале Грозного творческие коллективы со всех районов. Открыл мероприятие симфонический оркестр. Есть такая профессия – дарить людям тепло, любовь и радость. Без их участия не проходит ни один праздник. Сегодня свой профессиональный праздник отмечают хранители культуры, сотрудники музеев и библиотек, деятели театров и концертных организаций, специалисты домов культуры, сельских клубов, коллективы художественной самодеятельности. Россия югары день работника культуры белгалдах кандиду массу регион штрасул соведа има даздеш хадох что сон хок денс в массери цар укал хал в пачхент и ахмад хаджи ниртя нохчи قوم маршу аллар мелли арвал волтага но ахмад хаджи ниртя мел волтаг жими وقد يغل ولا فندالشه ايش بيرجي اربع قنق ونخشي قام Ларда нохчи кам ирси халита арда камдар амад хажидешнаш без культуры нет нации алла кам культур богом цахил шхилишат алсын билгалда камдел дела и кам лардешвега и культур белвохола и культура защитник холцун дела сундериги дела дала культур бог что очень те анохчи матедак валвелч гиллак бездангала я хазхил бол қиятам مشكل بالقيتم درجي الشدوق صندلة صلمخلم خليشات والله إرسي مو نخشوا سنزغلا والله دلح سنزديات إلا ديش والله طغنا نخشي قوم كلتور بلوي إرسي بو صات سخيلشكي برا دولا إن الله ديش سانتح بتش فالديل والله Выступая перед собравшимся, Рамзан Кадыров отметил, что талантливых творческих коллективов в регионе достаточно много, но среди них мало тех, кто интересуется и знает историю народной культуры. Однако именно они, по его словам, должны сохранить национальные традиции и обычаи. Selani tahniya kani yeshvik shavik dona работник культуры удон удати цу газдарис лош яхош
تقخلشي زودخلشي دون ومثلين دالدو دون عرب كاج دون وين ويت خزا دون is توش وش خزا وش ميرا وش is وز دون جيم وان خلدي دون دنيا كانت بعد عرب حسن وان خليلها وش دون بطلع واتشني دون طبعا دون إيش دون وز ميركلي خلش إذا دون ومثلين دالدو عشان دالدو وكولتور دالوچكي пардона وصلديش حدوف طبعا تنديل دون سرسيسكي دون دين كولتور دون دوال دزديش شو هكا كانوا يقول دلادو إز دون شو قول دل شجر دون خين صونا وصل بيش ديل دون لكن كولتور دون بلو دون إيش اللي عن خدوات عن الكولتوريات دون دقوقي أون شو لكن دون تعاون بيعتمدش دونه تنت بخ وطلعت لن يوعبش أبلش كيس دوي دون دما كولتورش كاه دون تاك خيول دونه ونبرولينش كاه دون الكولتور بوهدو أج سمعن نيس دخوش تاك إيشر اللي تاك إيش بوق سنيو زيت يوعي في الباش خلنا شملنا شو أج إيش خوش دون تاك كيس ناخل خلخر ميشر دال موردو تاك مو خيل ديشتو إز خوش ناخل دلع دونه إز خيلر ويا كولتور بلوي دونه بيأكل هون واجي دونه مصر لوزر مصر سن غيره مصر متابعان توش وده شوك دون تعود توش شوك خلا شوك اللي إيش اللي شوك شبيه دونه كولتور بلوي هو سجى دونه أحسن ده حلقات عشان زهوش كش اللي دون سام شاولش متاح حوصل دونه هو لوزر مو خلا ويديش مو ليلين دون بخ بيتي ويهو ال دون سام نشا إذا قمل دشيا نيستك ألش إخوة سوتش عرض نخور ده أخوة ديسكتيك عشان دونه خلا دي داتر ده دونه وي دونه أشنش ديش دونه وي ماس وين أميلش دي داتر ده دون خلا دونه يقول دون ديسكتيك ورداس وي لوزر دون وي ديك وين أخوة أوبس ده سات توين عوش كش خلا وش خلا دي ده إز وي قي حلق كويسين غير مش بيدون خيش بيويدون بلغش بيغوش يوقع دون هيش خلايات تغنسن دون وز داتش دل خلادات خزم وين ما رخيص تيوي ديك دون يعي بيستخلش شو كي كانش متى حاش ويدون خزيز بلغ دولو ديش خز دون خلش دون داك سين غير خلش دون لوزر قاعد دون يوت حقيقة يوقع يجي دون دون أنت شين يزق يالي عارق ولا دون بخور ناق بوتي بخبول ناق بوتي خز غلق دون خز ديلش دون خز وين لقيت وين ما خز غلا ويدي غلقش الهيت صح ويدين دوش نياحة ما خز غلا ويدي غلقش بوش تعدود لق وش هذا جير أك ويدي غلقش خز غلا بوش وين ما لدر نعدو يتصور هو رما دون عم لدر ولاش دون نوق دون أيا عم لدر حبيز دون سمعت تسمع مو خلا ده لا حزود حول طويل شو تسمع نوق دون حزود شو هالقوش نوق بس أنا دون أتندل دون إذا دون تخدي غلقش دون ما تقول خز غلا ويدي غلقش بوشه ويدي غلقش دون دي تدش خلشي داك ويدون إستوري ويدخوش خلشي ويلدم ناخله تندل دون ويمسرة دون بالله تسين ويلاين دون دقر ديل دون ويقوم بالخير خلديس ويدون كولتور بلوت أسوتش وش قوم بالخير خلديس دون يقال العوجينا السين العوجينا البلغ الوجه البلغ عوجينا ده إمان سوي كولتور عندنا بعض أدمي خلق عندنا بلغ بيش أحلوش خليه شو مثلا خليه شو دون أتذكر مثلا خلش بيش كيزك بيبات إز دون ده مع ونيس لو ده دكتيرش دو دون شو ترين دكتور ديزن ديل شو تخلارن بيزن بولدن ديل شو دوتش تيش شو تون ديل دون أو دقر ديل أضخ شو دون ده لا دون دكتور عدويل شو ده قيمة كعسود وغير شو دوزر قيمة جاب صول ده Затем последовала церемония награждения. За большой вклад в развитие культуры сотрудники районных ДК и музеев были отмечены почетными знаками за трудовое отличие и званиями заслуженных работников этой сферы. Присвоено почетное звание народный художник Чеченской Республики Шилову Александру Александровичу, художнику-пейзажисту Российской Федерации, члену-корреспонденту Российской Академии Художеств. Сфера культуры сегодня, можно сказать, в самом рассвете. На ее развитие вложено немало сил и средств. Однако немалая заслуга в этом принадлежит и руководителю ведомства, подчеркнул глава региона. Министр Дон Эссен пользуясь случаем благодарит ЛР, Хойбалды Дона,
Ugridon, Rillakdos, Ugridon, Ullak, Ugridon, Dinsdon, Nisi Washdon, دائما ناتخين تخلوا مدخل تدعوج حواج دينا وصوردون عامل على نير دعوان الكولتورة أقري خلمتك داستان شابل تقابل فوق شاشة أقري أول خزدوش اللي إيش هذا خير سين خطة شابل جحيل قدرت ولا يتشعبوا ديله هر دانا هم بيره وش يبرزوان إسلام سكيوش دانا هر دان دين سيوش غلق سي صبري وفرض هر دان ومني سروايت ندان هر دان بيرك دي وين هو أول بيرك دعلا وين دان بوش Сразу после сцена оказалась во власти артистов. Представители районных домов культуры ни в чем не уступали звездам чеченской эстрады, а хореографическому коллективу из Центороя зал аплодировал стоя. Ясмина Гацава, Хаважи Мунаев, Халид Мавсаев, Дани Хавхаров при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.